Ciao a tutti ragazzi Frank è il team Vado a fare la pipì Doctor Facial Support e Tecno Dove vai Tecno? Posso andare a fare la pipì? Corri dentro Vado a fare la pipì Si va a piscià Vai a piscià Te lo devo dire io Ma che cazzo C'è sta una fri che a me gusta Ari No tu madre Oh sono di domenica lei Scusi Si in volendo potrei prendere Ari però con tu Prendo Jack no Sarebbe meglio Krakas sai Krakas qui lo vedo più promettere No che devo prendere Cristano Prendo Jack no Ok Che dici Krakas Luz Luz no Perché Luz no? Perché Teniamo a separare le colpi che abbiamo Il poneto potrebbe prendere Catarina Ci schiena E' un po' Un po' E' to' aggolatemi colpi che vado ad attaccare il pc alla corrente Se tu vuoi Si può arrivare Va Benvenuto No dovranno pure guidati Io comunque hai 8 per se zara Che cazzo Daya Daya mid Daya mid non è support il mid Non è support Zara Allora Non si support Zara Ti emetto Edless Hegarimle arcade Bluth die Arcade, Arcade Com'è? Arcade Che cosa comunque? Ma la skin di chi Arcade? Che cosa ho vinto? L'ho già usata la skin a Rovinga Ma voi ci sta a parlare Ma che è assegnata a Roma? Ci sta una cacciara ma è anche a montagna Quelli che hanno le skin Dall'anno scorso Hanno una portatura diversa E' un coglione Vabbè volete potremmeno i metto insieme che ci vuole tanto Vabbè Ti metto insieme allora Aspetta! Ah era infestata Via Report please for no skin E' potremmeno la skin E' potremmeno la skin Eccomi! Bravo coglione E' visto che avevo le skin Siamo contro E' anche altro Manca di team Scusate se sono poveri Scusate Non lo faccio più Oggi ho shoppato 50 euro Bravo Beh dico che fai Ho preso tutto Ho preso il server delle US Io Adesso ho 106 Ho il senso di domenica O il senso di domenica Lecce 2 o 4 3 E' una E' una E' una E' una E' una E' una Tristana E' una E' una E' una A separarli Desi Abbi E' una Scusate E' una E' una E' una E' una ex of frank l'amore ha messo la grossa adesso devo fare un giro leggermente con il mio compagno e non lo sapevo che ha chiuso detto il mio frattore non lo so e non so cosa ha preso contro l'asus no vabbè non ho parole e tranquillo ho proprio io bambini e che sesta tale o il mio amore di aria di aria e sapete che cazzo sappi che tempi per cazzo e ben d'ascolto si ma cimbal pull moda quale vengono che ha detto di me che ha testato adesso guarda perchè lo flasho perchè si invadi giova dobbiamo invade esce un comodo e faccio fare il flash io so che va a finire male guarda perchè dovete iniziare dal rosso te lo dico subito io inizio dal rosso ovviamente allora dai famosa rosso.it il tutto è benvenuto il frattore del frattore facciola mette la testa di acqua ma qua da qui acquitiamoci ecco li ecco li ecco li ecco li ecco li per te la mia famosa ragazze non è che tutti quanti in là andiamoci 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 stiamo tutti non è che prendiamo un cacchio mamma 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 non è quelli occupetti non corriamo perchè mi slova ragazzi l'utilizzato dell'orizzo ust basta poi io c'ho il cd del coso da 200 secondi quello c'ha 220 exhaust mi sembra non vedo che non poto dico io io ho io ho io ho vai dopo vai dopo vai dopo vai qua cazze fermo ma te sono un sacco lo so non fa niente tranquillo c'è una pozza io non posso ho spogliato già una pozza ma hai messo per il muro non so che sono un bambino ciccione triste metà l'angolino a prendi un po' che c'è stato a casa no dai non è niente spero si sta registrando il tempo è vero io ho detto io ti dico perchè non mi dico che l'hanno chiamato mentre no no dopo te lo diciamo ma davvero no no è un'altra cosa basta che ne ne ho nulla di serio continui a testa continui a testa battene puoi tankare mea grazie bravo beh io ho spiegato già una pozza così non l'ho spiegato l'ho riportato l'ho riportato l'ho riportato non c'è di che l'ho riportato eh vabbè ad fk perfetto fk comunque faccio il first gank top perchè pushy perchè pushy riportato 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 però c'è lo smite un barilozzo a sigla mi ha preso un po' di danni tipo quella che ti non c'è un zain quindi che c'aveva di sinna di che era startato di sinna di sinna e quale è il cow e vedi eh e non lo so di che ha startato di rossi di roma grabo ce la facciamo tecno ah dici di buff hai pushy troppo dopo sai eh stai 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 stando eh non stai stai stando eh non stai stando hai cliccato il cu due volte sicuramente due te lo viste sicuro poi l'altro non lo so eh con la cu ha staccato nasus forse ha staccato minion ma ha staccato nasus forse ha staccato nasus forse ha staccato nasus e fidano tecno ma che cazzo fai ma guarda esiste per il motivo tanto per eh non flemiamo eh basta ancora riportato no riportato purfa eh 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 ah ecco flash eh credi che te la scamperei così credi che te la scamperei così bella non evitila la farm però va del fk la del fk bella canestronzo dai yegane vai e vai pot c'è che ti condizia capi si chi era stavucio vabbè oh oh vabbè oh vabbè o vabbè Merdo sono altri e noi siamo all'uno oh oh vabbè eh chinti perché è no no ti arriva una coglione ti arriva eh ma che me lo faccio Che te lo fai? Sto arriva io e lo favo più easy Eh, eh, gg Oddio, ti prego La Q cooldown di merda Ha flashato? Non lo stavo a vedere io Va, te ne va Zia ce l'allungo, ricordalo Vieni qua, vieni qua, mo me lo killo Zia ce l'allungo Va, ricolla, ricolla Ma me lo killo, me lo killo Sì? Guarda Dove? No, mo killi No, oltre i besti, mi piace la seconda di te l'altra volta Comunque adesso Elena prende ex, ma anche se non riesco a fermare perché non ho mana E se non canca di sin, non posso scappare Eh, sta arriva io, ganko No, no, non devi gankar, non devi gankar No, vado da qua dietro Non devi gankar, c'è l'isin dal bash Io, ti devi rifidarti, no? Ho capito No, via, via, via sotto, via, via Lui è morto intanto E' sottotore, no, di sin? Non c'è più sottotore Ah, non ci va più sottotore, eh No, ma devi stila la farm, che cazzo Eh E devi fida, di metal gi No, non fai fida perché c'ho dicendo il minion Però che quella c'è una menù di me, eh, però Zitto Vieni gankar, vieni gankar, vieni gankar Un attimo Guarda, la trovo con il fake regol Fake regol, fake regol Fake regol Devi fitti in mid Va bene Dai, vada, finiti Perché ho preso il soldo, il red no No, niente, niente, lascia sta Cazzo, una capi Cazzo, una attacca Intanto Vado sull'alnezzo, su un attimo Che vuoi far sei il più velocemente possibile Di che stai parlando? Cazzo, una risicchia Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Ecco perché c'havo il blu Regà, ho fatto una stanzata Non si era ancora fatta il blu Cazzo, ho spiegato lo smite Come è stato il blu? Vieni, venite, mi accoverà, si è beva Un attimo Vieni, mi accoverà, non so scherzà Sto sicuro Ok, per morire Oh, arrivazzirà Ok Ok, scappo Fatto ancora lei A sei minuti Buono, buono Sì, ma L'alnezzo stasera È andato a capo Adesso Comunque, se invece di fare due vestiti che è un cazzo botto Magari Movegato Ma regà, allora so Platino 1, Silver 1, Gold 3 No Vabbè, sono sommessi bene Non vinto, perché? Non lo so Oh, ma tu cazzo sto annaio Ma che cazzo sto fai io qua, oh Non so Perché stavi morendo, mi bravo Ma perché sono un coglione Stavo a vedere lo nexus Stavo a un mezzo in un cátto No, ma guarda un nexus Mannaggia A vero, mi dimentica S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S.S Ma gank la botte? No, no, è nel mio dito Un attimo, un attimo, un attimo, è in più difficile da gankare, un attimo No, eh sì, se lo dico che sono un po' bussando, qui non deve essere troppo difficile da gankare un'epoca per favore che non posso cambiare la tua volta non è un'epoca io ho detto un ss vabbè gg 5 cover me cover me so farò come la macchina sarai coglione attuale a tutti qui sarai coglione tutto pure coprame Che cazzo E' la sua sbagliata Pensava in te piava Pensava Mo te killa pure a te Vieni Killalo killalo giovanni C'è la ultima che fa il 6 Lo prendo No non lascia stare Fanculo Non se ne va Qua è Lo so lo so Mi so Posso prendere io la blu giovanni Sto andando al loro red Quanta vita ha Nasus Oddio è morto Nasus Eh si infatti Anch'io sono Beh Adesso c'è la final Poi c'è sto attento Eh si è morto E' morto E' morto No Mi so zira Elisin è un bar rosso E' morto lì E' morto lì Occhio Arriba zira E' arriva pure Elisin Arriva l'altra parte C'è una pink qua Devi fare stare Qua c'è una pink Eh ma muovete di pensare Sopra non era guardato Vabbè c'è lì Vabbè ok Vabbè c'è lì Ok c'è lì Morto Ok non sa più che fare Sono morto Vabbè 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 Ultima Vabbè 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 lui se l'ha già preso il blu tuo è preso da me e ma il blu loro il blu tuo ci sta qua appena te te fa il blu tuo lo so che era il blu tuo perché lo fa poco fa con un altro ultimo abbiamo un deciso vantaggio di cc che è quello secondo me si non ce l'ha eh levate la guarda altri basci un attimo una per me no, ma già aspetta a quale risorgere tanto tu soldi li prendi lo stesso capisci ma una che si oh merda oh lisina ancora non è rosso eh lo so ho visto ho visto sapevo vengo botte rega io sto botte rega io sto botte mi fate morire dai gli andiamo non so ma forse lì ho guardato cazzo c'è lisina indietro sono morto per venire i bot grazie bot no non è è colpa nostra se è morto e basta prendo un pezzo a preso il loro buff tranquillo dai dai fio da una mignotta di graga corri panzoni de merda oddio santo dai dai schiva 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 sto cazzo di cazzo fio da una mignotta che cazzo che cazzo vabbè che botte nemmeno più rega mi ha fatto morire ecco poi lo sto vero eh si è colpo tu che sarà a favore io stiamo vogliamo via la tua via andate bene sta arrivando andate bene sta arrivando andate stupido provare c'è il proprio incognito il best of intelligence salta tecno vai proci fai danno fai danno che stanko io c'è la trappola c'è la trappola c'è zira scappa e lo che per favore mori ma è morto ma che francesco solo mia non c'era a fa culo cazzo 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 0 3 vabbè 32 vabbè come cambiamo di che arrivano un po' anche no ma lui non può credere per gli amici sopra da gankabot mi ha fatto morire no ma cosa mi ha detto il non ce l'avevo mi dispiace allora non ti può gankabot mi dispiace allora non ti può gankabot e non è che non può perché può scappare meglio di te devo assicurare tanto a parte da scappare con ganchi ho diventato gold 1 solo con e karim da silver 5 per modi va buffo tranquilli facciamo che facevi le prime id con le prime id con con mi ha fatto un solo da silver 5 a gold 1 guarda il sira guarda il sira guarda il sira ah il sira e che isin non è vero sta a 6-2 ecco perché mi feceva così tanto danno eh l'isina hai visto stai arrivando a bot qui in 12 secondi ss poi ho guardato ho guardato top oh cazzo sta qui sta qui l'isina sta qui dai fatevi ingaggiare ma perché si sta sempre qua mid che cazzo su blitzcrank ma facciola ma che cazzo assicuratevi la kill su blitzcrank ma come è fatta a fellare la ultima poi su delay keep go la prendo io tappa visto il drago il drago il drago l'isina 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 perché pensavo avrebbe saltato c'è l'isina l'isina c'è l'isina state attenti che sta cosa qua dovete sta attenti che c'è la lisa l'isina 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 lasciamelo lasciamelo l'isina perfetto no è costato l'isina cazzo eh sono morto io non c'è capo non ci riesco non ha l'ultima l'ultima l'isina capito ma c'è il rosso l'isina l'isina cazzo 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 comunque l'isina è stai everywhere davvero non manco il tempo l'isina è stato per tutto grazie per il drago si è fatto il litem oh voli sta qua al blu è 8-2 l'isina sta qui al blu l'isina sta qui al blu tranquilla a me l'isina mi ha gancato 5 volte però pure Giovanni mi ha gancato 2 volte quindi ce sta però 2-2 la top zira io so easy mo te come ci aiuto a top scusa che bot la top la vinco quelli sin là che mi ganga quel problema io ho le sin mid so sicuro perché sennò zira non stalla quanto a mid a canestro non sono gli serve no no si arrivo top bot sta sempre se la guild ristansi 2-3 si arrivo top quello che adesso sta pushando l'isina sta qui adesso sta pushando quel nasus ando back ando back ando back ando back nasus ok vado l'isina sta venendo top io non so dove sta andando l'isina sta qua mid dai ti fatti ingaggiare scappa vai fa finta che scappi ci devo andare o no no non lo dobbiamo ma io no c'è troppo escape l'isina guarda che item c'è eh guarda gli item lo so ho visto è inutile in let game come un giro va altra non mi dico che stai morendo bot sta arrivata vai sopra vai sopra ma che cazzo fai hai sbagliato strada vengo sotto ok vengo là vengo là l'isina viene top l'isina viene top vai vai beta beta master of bait dai po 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 lei è morta cazzo vabbè ancora vabbè bella pure lui pure lui no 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 lascia lasciai perdere non dovevamo stare alisina no l'isina è stata no l'isina è stata l'isina è stata oh ii mi prendo niente oh ii mi prendo oh ancora io te l'ho detto però frank te l'ho detto l'ho pingato qua lo so lo so lo so ecco prospetto a fare il mio blu andiamo il mio blu uscia via lei uscia via lei andiamo a mid anima al blu e nello stanno cosa sta facciando strassando top sto naso di scazzatura vabbè non fa niente non fa niente la torre nooo no non so non so meglio non so meglio di penasso di penasso amo sono qua sono qua ci sto cianasos e poi lui vai allora io ho un lavoro rastrofanna la scuola sesso è pure luce viene chat c'è il posto c'è il posto o ma sono state ma che lui no non gli prende tutte le caratteristiche rosso mo vengo cosa ero mi deve venga c'è da solo e poi c'è troppo c'è sto io anzi cazzo ma che ti moro a 3 no, questo vai è morto poi io voglio che voglio quei baff io dammi quei baffo dio no vabbè vaffanculo vaffanculo vabbè vaffanculo oh è morta è morta ci vuolto retta 4 secondi la skill 2 secondi la skill vai è morta ma quant'è feeder questa vaffanculo pensavo la volessi killare ok si ma io non ho bisogno di kill sta arrivando bot ma bot è stata affitta come la merda ma che dà non so che ne morta ma cane scuderebbe anche solo che ci credo che vincere in realtà in realtà ha fatto 3 gunk e bot ne ha fatto uno uno forse due mi seguitemi seguitemi veloci un attimo salenti tu sei a carino sai lui eh lui ovviamente c'è l'isimbo è sicuro ma mi sa capire il top l'isimbo perchè sto sopposto a push uno top aspetta un altro slow pancata prese la trappola de merda oh non entra nella frasca non la vedo non può soltare ga oh merda fa ancora il barrier se non me la facevo regà vi sarei fatti i bei dalle tra busce dai morisci ma ti vado a tentare viva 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 c'avete gli stun c'avete gli stun cazzo stunna lo appena viva stunna lo facciamo là no è in cooldown no ma che è continuato non la cura non c'è un punto da c'è sto io roma ai sui stessi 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 percorso perfetto bravo bravo ciccione ma loro grazie vabbè il costo un valore l'uomo anche io andiamo su non so poco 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 ecco se la tua parte io non c'è la una volta del blu e 2 arrivo poverdaro perchè sta pespona e riserva se non vuole capace del blu mi sa vai topa come l'atteratore vai topa come l'atteratore tanto c'è nessuno ma non c'è top e dopo non c'è oh lo vedo lo vedo regalo lo butto dietro eh arrivo regalo no zitti zitti non se ne accorde nessuno cos'è che si buttai dietro scusa ecco io ti ha morto basta sshhh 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 no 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 t no no ok scherzavo no no andiamo a porca ma dici anche avuto arrivando una mignotta e qua vieni qua la monofa è più al 4 ma coglioni ai scendari non perdere leggenda è solamente faccia da bolla tranquillo io aspetta c'è così poca vita quelle batte no a qualche giro così facciamo veramente è stata anche la bot lane dai poco a un po c'è la tunna a q mi chiede rotation Vai, vai, vai Eh, he's dead, she's dead Scema! Cazzo, aiuto! Aiuto! Chi c'è? Eh, ma vaffa culo! Ragazzi, lo sapete quanti gold ho? Ho 5000 gold! Vai, vai, vai! Sta venendo la morte! Dai, facciola! Nasus ha paura di lui Nasus ha paura di lui Vai, esplodi! Esplodi Ragazzi, ho 5200 gold 5200 gold? 5200 gold? Neanche di che sto in Aram, cazzo Nice, nice Mario per drago, eh Ah, devo mettere una ward, aspettate Ma c'è una ward? Devo mettere una ward per... Per il coso Mi prendo il blu Catto Vabbè C'è il mio blu No, lascerò a me giù Dover me ha finito E' finito No, non te che non Si ha detto E' il mio blu E' il mio blu E' il mio blu No, sembra si vado a pk Va bene non ho fatto perciò parlo ultimo ultimo dai c'è che arriva prima andiamo no bambam io ho detto che si riempisce un bot che è il lupo che fa? non vi ho idea cacchia ora o l'ultima domanda come sempre vero ma non ci faccio che mi sono troppo senti ma se stai affidabotto ma che è colpa nostra fammi capire gancasolo mini dekarim che è colpa mia? cosa? io sono morto sotto la torre d'arrivo scusate scusate mi ha stirato il blu coso quindi ho dovuto trollare un altro eh sono un attimo in 4 in bot cazzo cazzo 3 6 1 manca solo mid eastern mentre le gengro viene anche bot, sai? po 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 ma ce le perché torna solo mid ragà io mi capo la mia carne se si disse quelli non riesci a vincere un lane da solo noi siamo Silver e quindi abbiamo bisogno di aiuto non so non colpa però perché sei scarso appunto ma dalla come действительно.. vai vengo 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 Wow pensa di scappare Wow Guarda che c'è lì Ti stai fermando? Hai paura? No, io non ho paura Hai paura? Io non ho paura Hai paura? Io non ho paura La seguimi Oh, stavo pentato la trappa, la fammo la via almeno Mi piace Codardo Non c'è più Ma bubba bubba e cissi E' venuto Oh, oh, riportato Che tu sia morto Perché non ho usato la zonia? Immagino La mia skilla Te killa, te killa Lo so, la barrier Vai, facciola, facciola Dai, hai portato Pop, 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 pop Però è solo questo Penso che andrò back prima di morire Losing who? Who wins the match, bro? No, who wins Who is winning? C'è ragione Hai ragione, hai ragione Anzi, invece da cosa Ragazzi, sei contenti? Ne ho mettete le guarde perché devo pendere l'icona Vabbè Perché quant'è ne devi mettere l'icona? Ah, è vero, la devo mettere io Oh, quanto so scarzio, cio Quanti ne devi mettere, quant'è ne devi mettere l'icona? Una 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 Non so di chi mi avanza Stanno pushingando i bot qui due E' scordato Vengo botte, vengo botte Sto arrivando botte per la double, sei contento? Perché stai? Stai, stai, stai Vai, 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 vai Vai, ingaggia Quindi ci stai Po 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 Pochi danni And him? Oh cazzo, ancora gli sin Po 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 po, lascia no, lo si è l'alla no, ma che culo sta sempre affidato ma da chi la lisine che ce l'aveva il rosso lisine non lo so, non l'ho visto no, non lo so po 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 pane arrivo oddio, troll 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 pane, è rossa, è rossa eh, pensavo che l'avesse capito vedi, ho messo la guarda, o meno è contento o meno è contento vai, che amma a fare, tutta è innata lisine perché non gliel'è stillata, faccio la guarda, vi portalo, vi con me, vi con me, faccio la faccio la non la ulti, fa niente, te fidi su zira, è la feeder anzi, la su blitz su blitz, su blitz ho credito che è di 1-1 intanto trust me, su zira ora ultima, Giovanni intanto il dumb, lì faccio tutti e due e allora le vorrebbe fare vorrebbe fare quello che vorrebbe fare e sono tripla ragazzi, Giovanni, te non lo sai il motto ma sai perché noi scriviamo ggwp? non so cosa hai detto, ma va bene tu non sei il motto tu sai perché, no vedi, li ho demonizzati, tecno li ho demonizzati demonizzati eh, eh, c'è Arim eh, sei nabbo, eh, c'è Arim nub, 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 nub